ja loeme siis täna raamatut Kõige ilusam seelik. Selle raamatu on 2019. aastal välja andnud kirjastus Koolibri. Ammu, rohkem kui 100 aastat tagasi elas vanal Läänemaal üks väike tüdruk, Marie. Marie oli tüdruk nagu iga teinegi, aga käed olid tal väga osavad ja mõtted üsna omamoodi. Laste elu oli tol ammusel ajal teistsugune kui meie päevil. Päris pisikesed piigad pidid õppima lõnga kerima, sokke kuduma, nõeluma ja õmblema. Nii ka Marie. Läänemaa tüdrukud õppisid juba varakult õige toredasti tikkima. Põhjamaa talved on pikad, külmad ja pimedad. Lumistel päevadel unistatakse päikesest, soojast suvest ja värvilistest lilledest. Mõnikord sünnivad seesugustest unistustest imelised asjad. Nooruke Marie tikkis oma suveunistused tekkidele. Tekid tulid pööraselt kirjud, lausa ebamaiselt värvilised. Lillevarved keerlesid ja paindusid otse kui tuule käes ja säherdusi õisi nagu Marie tikkis ei olnud keegi ilmaski enne näinud. Ainult Marie oskas neid välja mõelda ja lõngaga üles joonistada. Tol ammusel ajal oli naiste elu teistsugune kui meie ajal. Iga päev pidid nad loomi talitama, perele süüa keetma, kangast kuduma ja riideid õmblema. Nii ka Marie. Võib-olla saaksid sellistest tüdrukutest nagu Marie meie päevil kunstnikud. Rohkem kui 100 aastat tagasi ei teadnud keegi kunstniku ametist kuigi palju. Ometi said Maria oma oskuste poolest kaugemalgi kuulsamaks. Inimesed tulid ja tellisid temalt tekke, tehti ta rõõmsamaks oma pinemedaid kambreid või pugeda uhke teki alla sooja, kui kargel pühapäeva hommikul saaniga kirikusse sõitsid. Marie tikkis ja tekid said aina toredamad. Kord tuli Mariele mõte tikkida õele seelik. Just selline hästi lilleline nagu need tekid. Marie tikkiski ja see seelik sai enneolematult uhke. Põhi kõige säravam punane, lilled roosad, sinised, kollased, valged, kirjud nagu suvine aas. Tõepoolest, maailma kõige ilusam seelik. Headest mõtetest saavad alguse uued head mõtted. Kui teised tüdrukud seda seelikut nägid, tahtsid nad silmapilk endale just samasugust. Aga sel ammusel ajal ei saanud valmis riideid poest osta. Seepärast hakkasidki kõik need tublid tüdrukud lõnga värvima, punast kangast kuduma ja viimaks värvilisi lilli tikkima. Iga seelik tuli välja tsipake ise moodi. Üks tüdruk vaatas lillepeenart ja tikkis peaaegu nagu päris kaimikesed, pojengid ja murtud südamed. Teine leidis aasalt karikakrad, meelespealilled ja kellukesed. Kolmas nägi peenra kõrval sireli ja kibuvitsa õisi. Kohtas jõe ääres kollast võhumõõka. Mõni võttis mõtteid teiste seelikutelt. Mõni leidis kena õie sitskangalt või võõrsilt toodud kaelarätilt ja sobitas selle oma mustrisse. Õige varsti, nii aasta või paari pärast, olidki kõigil piigadel seljas maailma kõige ilusamad punased seelikud. Igaühel natuke omamoodi ja just seepärast eriti armas. Need, kes olid teiste tööde kõrvalt usinasti tikkinud, olid nüüd uhked ja õnnelikud. Kui nad peole läksid, oli see pidu vaatamist väärt. Rahvast tuli lähemalt ja kaugemalt Läänemaa toredaid tüdrukuid imetlema. Üks asi pole ilmas muutunud. Nii nagu meie päevil, nii olid ka vanasti kõige kallimad asjad just oma tehtud asjad. Pole siis ime, et need oma tikitud seelikud olid nendele ammuse aja tüdrukutele nii kallid, et kui tüdrukud vanaks jäid ja enam peole minna ei saanud, võtsid nad siiski vahel oma seelikud kapist välja ja neile meenusid möödunud õnnelikud ajad ja kauged soojad suved. Natuke kurvalt ja natuke rõõmsalt andsid nad viimaks oma seelikud edasi uutele noortele tüdrukutele. Nood keerutasid, lehvitasid ja kiirutasid peole. Kui juhtud nüüd ühel heal päeval nägema vahvad piigat punase lillelise seelikuga, siis mõtle Mariele, kes elas rohkem kui 100 aastat tagasi vanal Läänemaal ja tikkis sellise seeliku, mille taolist enne polnud nähtud ja mis tundus olevat maailma kõige ilusam seelik. Mõtle Mariele ja tiki üks täitsa omamoodi lill. Selline, mida ainult sina oskad välja mõtelda ja lõngaga valmis joonistada.